Goeie. Der luts my suver in waarm gefoel troch it liif doe't ik ferline wike hearde dat in pear hege FNP'ers de befolking fan Fryslân oprôpen om side oan side mei de Grinzers stean te gean. Hè? Jim witte dat in pear wike lyn de âlde, ek noch demisjonêre regearing mei in pear rekke skoppen alle Grinzers ûnder har fersakke sjedde trape. Presys op dat momint, hè, as je oerein stean gean woenen om wer werom te traapjen, dan wiene se al fuort. Side oan side mei de Grinzers. Wat hè? Wy stienen geastlik by harren yn 'e rige om jild foar de heal ôfbrutsen huzen. Ik ha begrepen dat de Ternaarders der ek al wienen om te oefenjen. En we sille no dochs allegear mar roppe dat dy Lelylijn oanlizze sille, al hat inkeld Grins dêr belang by. En we dienen ek al in heul soad Grinzer dingen, hear. Der sit sels al Frysk jild yn Eelde fia in omwei dêr kaam. En we dogge tegearre mei Grins ek de kranten. No ja, wy slikten dus al dat der allegear Grinzer dingen yn 'e Ljouwerter stean en moat no ek mar trochslokke dat se nota bene in Dúts blêd kocht ha. It ferbroederingsmotto mei Grinzers fan dy FNP'ers wie dat je better in goeie buer ha kinne as in Haachse freon. Wylst tagelyk yn it provinsjehûs it kolleezje fan Deputearre Steaten noflik siet te mûskopjen mei de hulle amtlike top om ris út en yn te praten oer dy nije ministers. Hè, dy docht it sa, dat is in ûnmins en dy moat je sa en sa benaderje. No, en dêr siet FNP-deputearre Klaas Fokkinga ek gewoan by. En syn partij seit lykwols dat we mear fan Grinzers as fan Den Haach te ferwachtsjen ha. Mar wit jim, dy Grinzers ha dy stipe fan de FNP hielendal net nedich. Dy rêde harsels wol. Dat Den Haach harren freon wol deeglik is. Want, seinen se, as de regearing no it jild wat se mei de gasleveransje oan Dútslân fertsjinje oan ús jouwe, dan hâlde wy ús wol stil. Eh, ferhip, dat is fansels. Dy âlde FNP-rigel is ommers gas wat hjir weihelle wurdt, dat is fan ús. Dêrom moatte we side oan side stean. Grinzer gas is ek Frysk gas. Einlik ôfrekkenje.